Дьокуускайга аҕыйах сылынан төрүт моҕол ураһа дьэндэйиэ. Бу тутууну норуот маастара Борис Неустроев-Мандар Уус көҕүлүүр. Кини саха маастардара тикпит туостарыттан оҥоһуллубут ураһа омук материальнай культуратын кэрэһитэ буолуохтаах диэн этэр. Бу сүүнэ улахан үлэҕэ республика туоска норуот маастардара кыттыһаллар. Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгин Арчы туосчуттар түмсүүлэрэ ураһа испэ туоспатын тигиитин саҕалаатылар. 2003 сыллаахха тэриллибит республикаҕа биллэр-көстөр үлэлээх Бээрийэ нэһилиэгин Арчы туосчуттар түмсүүлэрэ Моҕол уруһа тутуутун биир бастакынан өйөөн, Мандар Ууһу элбэхтэ көрсөн, сүбэлэһэн, хайдах тигиллиэхтээҕин үөрэппиттэрэ ыраатта. Моҕол уруһаны эргиччи 11 устуука икки араас сиэдэрэй ойуулаах оһуордаах испэ туоспа тигиллиэхтээх. Ону биирдии арааһын икки бөлөххө арахсан тигэн саҕалаатылар. Уопсайынан устук баҕайы үлэ буолсу быһыылаах. Онно наһаа элбэх бириэмэни ылыыһы. Тыа сирин киһитэ бириэмэтэ наһаа манна эрэ буолбатах буоллаҕа дии. Хаһаайыстыбата арааһа үлэтэ элбэх, онон быыстаан эбиэттэн киэһэ бу мустар буолан эрэбит. Саамай кэрэхсэбиллээҕэ Арчы түмсүү туосчуттара бу уустук уонна эппиэтинэстээх үлэҕэ эдэрдэри сыһыаран үлэлэтэллэрэ. Кинилэр эдэр саастарыттан төрүт өбүгэ үгэһин сүрэхтэригэр-быардарыгар иҥэрэн илдьэ сылдьыахтара турдаҕа. Бу киэбин оҥоруута ынырык үлэлээх этэ. Ону барытын Варвара Тихоновна суоттаан, учуоттаан хас сантиметрыгар, миллиметрыгар тиийэ кыраны даҕаны тэйдэххинэ уже атыны көрдөрбүтүнэн барар. Быйыл бу биири боруобалаан бүтэрбит киһи диэн, бүтэрэн баран барбыт киһи диэн баҕалаахпыт. Өссө бу бастаан ойуута, онтон холбооһуна, онтон кэннэ талахтаах игин буолар былакытыыта, онто хаамай уустуктаах үлэтэ дьэ буолар билигин. Арчы туосчуттар түмсүүлэрин салайааччыта Варвара Васильева салалтатынан Моҕол уруһа тигиитигэр кыттыахтаах туосчуттарга бу кэлиҥҥи сылларга элбэх семинардар буолбуттара. Бу тигэ сылдьар үлэлэрэ силигэ ситтэҕинэ, аны кыһын дьон-сэргэ дьүүлүгэр быыстапкалаан туруоруохтара. Күһүн алтынньыга диэри бүтэриэхтээхпит диэн. Хайаан даҕаны бүтэриэхтээхпит. Ол бүтэрдэхпитинэ төһө кыайарбытынан правительствоҕа тиийэр курдук кэннэ выставка тэрийиэхтээхпит. Ону ол Министерство культуры уонна ДК Кулаковского өйүүллэр. Кинилэр өйөөһүннэринэн биһиги үлэлиибит. Бу үлэ сүдүтүнэн, кэрэтинэн, ойуута-бичигэ сиэдэрэйинэн, тигиитэ уустугунан, унньуктааҕынан элбэх маастары түмүөхтээх. Саха народнай суруйааччыта Дмитрий Сивцев Суорун Омоллоон уонна кыраайы үөрэтээччи Семен Андросов Моҕол ураһаны туттарар сырдык ыра санааларын Мандар Уус олоххо киллэрэригэр маннык энтузиаст ис сүрэхтэриттэн кыһаллан көмөлөһөр дьонноох буоллаҕына, чахчы даҕаны аҕыйах сылынан дьоллоох Дьокуускай туонатыгар саха омук материальнай культуратын чыпчаала буолан дэндэйиэ. Нария Бочкарева, Григорий Холопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.